Witam Was serdecznie w Pozytywnej Kuchni. W sezonie na szparagi bardzo lubię przygotowywać z nimi risotto. Jest bardzo proste, szybkie, nie wymaga wielu składników i świetnie smakuje. Zapraszam serdecznie do wypróbowania przepisu i zachęcam też do odwiedzin na www.pozytywnakuchnia.pl. Tam znajdziecie więcej przepisów, porady kulinarne i pomysły na dekoracje. Oczyszczone szparagi kroję na kawałki o długości około 2-3 cm. Drobno pokrojoną cebulkę szklę na maśle. Dodaję szparagi, mieszam i duszę pod przykryciem, aż zmiękną. Dosypuję ryż arborio, delikatnie mieszam i czekam, aż zrobi się przezroczysty. Wlewam lampkę białego wina i czekam, aż całkowicie się wchłonie. Zalewam ryż pierwszą chochlą wywaru. Mój wywar był przygotowany na drobno pokrojonych, suszonych warzywach. Postanowiłam ich nie przecedzać. Czekam, aż wywar się wchłonie, w międzyczasie proszę pomocnika o utarcie parmezanu. Stopniowo, chochla po chochli, wlewam pozostały wywar, cały czas delikatnie mieszam. Ważne, żeby wlewany wywar był wrzący. Risotto będzie ugotowane po około 15-20 minutach. Pod koniec gotowania dodaję parmezan i przyprawiam solą i pieprzem i od razu podaję gorące. Życzę smacznego, a po więcej przepisów zapraszam na pozytywnakuchnia.pl.